nilitum ba 91 LP teacher sa 12 months lo salary kilong le data lama bank ke nilitum SIU bank non puanta chunun ilang kiklem tang kaduka vi 18 months lo chiklo jom ner keblo kiklem sita mi piniar ni anta mi nang chun pion ni data thesi pinia bank ke nilitum kisum pen na jok sila da press meeting ni nang koklo nilitum aphan appointment nang ipila ke 15 April 2022 CM Sir Dr. Himanto Biswa Sarma alang li bang nilitum aphan appointment bang nang pilo lapendera phi nilitum duty che join lo lo so phi chiklo jon truck provisional salary bank ke nilitum longlo lapendera phi bank ke nilitum non puanta salary bank ke long le detlo total ke dingkani sipleng etlo so chiklo pen ke amasi nilitum duty ke klema bank tami pina ansik saklo ke dam nang ke nilitum arni bang ta nilitum dam lo pini sitami nilitum duty che klem tang etens non la dam kang nilo lapen ke nilitum labang so kasik saksi penilitum duty ke dam nang tarni bang lo online attendance tami nilitum arni bang si chipinang lo la si kidam ki bang ta hiluving dun ta do lapen ki la kidam ki bang affair appearance tami nilitum avidet kilo kachurami anda churam thailo kachurama than ta non bang ki avidet lo lapen ki hem malong family si tami kachilang ta pina nilitum sum lo kisupyon ilidu kusami chilang mo videt lo nilitum bang ki lasi nona bang nilitum madak nilitum phanang chophanang koklo na hanang koklo nilitum makisung alam kachithan yala apransi lasi lanar ni penta nilitum bang ke akam chun pu bon pusi inghong bom ning chathe pen sido bom lo sitami pini arni antami akama bang na chun pi pe dia ta thesi pini la bang so pres mi ta bang nilitum ingi nang koklo lasi nalitum media hoi pe nilitum kachun ni kang tunga bang ke Karbiang Long Autonomous Council CM Sir Dr. Tuliram Ronghang nilitum matter prabjin pe nage soft pia phan nilitum labang SIU approval labang prabjin pe nage palong pia phan nilitum phan na cherap ivek thana cherap tun vek thapus nilitum chuning ring tunglo lapen ki aki hai Richard Tok B education EMKAC alang li fans tam alang li jakong do an pe nilitum kam nage pachun pija phan labang so ki sung pe nilitum phan nage pajog li phan alang fans tam nilitum chuning ripadi cream lo lapen ki DMC medam lapen PDL long ki claim ki thiki dingatum anstami paduka vi na cherap na chitudun pe nilitum labang so SIU kamba na pachun pi thegi jia phansi nilitum ahin kaduka vi 191 that LP teacher sa hin pen chuning rilo kardon